маурап мен менің бар ғой да. 4 жасқа шейін сондай болды. Сіздерге я өтірік маған шын ғой, мен айтасып бердім сол жағымен ше. Бұлайына құлағының қиылып түсіп қалатындай болып жарап, мына бетімен қосып, көзінің бұлай айналып, басымен қосып, анау шымшық болып беті сапсақ жарып болып, анау ірің ағатын еді ғой. Мына көзінің ішіне қатып кетіп тұрды. Мына кетіремін, кеткенмен қайтып шығады да, ол қандағы нәрсе кетпегенмен. Yeah. Қатарғанымыз ол қайтып шыға береді, шыға береді екен да. Осыны үшеуміз іштік, сонда ішіп бастағаннан кетті, сол кез жоқ болып кетті. Қайтып осы уақытқа дейін осы көктемнен февраль мартта бастап басып қалатын еді да, биыл уже жаздың ортасы болып қалды ғой, аллаға шүкір шықты қойсын. Бірақ қазір ішеді ма балдарың? Жоқ, ішпейді ма? Сол бір ақ курста алды. Сол кезде бір курста үш адам ішкен, содан результат шығады. Бір курста үш адам кішкентай балаға қазір қайтадан бастап үш жыл